Recording in progress. Exercice 3 sur l'induction électromagnétique. Mouvement d'un conducteur dans deux champs. Deux champs. Deux rails verticaux CC' et DD' sont connectés par un conducteur ohmique de résistance R égale grand R. De résistance grand R. Un fil conducteur rigide MN de masse petit m de longueur L peut glisser sans frottement le long des rails, tout en restant horizontal et en contact avec les rails. فإذا عندنا deux rails باينين على الصورة D D prime و C C prime هن verticaux و une tige MN, une tige MN peut se déplacer sur les rails أكيد sans frottement، هو هيك قايل sans frottement. طبعا هون ال plan des rails هو plan vertical حسب ما مبين بال figure. L'ensemble est placé dans un champ magnétique uniforme B, horizontal et perpendiculaire au plan des rails. كل الصورة محطوطة بال champ magnétique B uniforme. مبين من الصورة إنه هو ال champ magnétique هو rentrant. مبين من الصورة إنه ال champ magnétique هو rentrant، يعني معناتها في عندنا aimant en U. دخلنا ال circuit كله بقلب هيدا ال aimant en U بشكل انه ال nord لعنا وال sud لورا للخلف، فبتبين ال B من de l'extérieur vers l'intérieur، يعني rentrant. مشان هيك ال B بتكون X. يعني نحن اذا بدنا نرسم ال aimant en U مثلا كرسم، فينا نقول انه ال aimant en U هو بهالشكل. هيدا ال circuit كله دخلناه بقلب aimant en U مثلا، supposons que c'est l'aimant en U هيك. طبعا هون ال pôle nord وهيدا ال pôle sud. ال B فايته من ال nord لل sud. طبعا ال sud انتم ما بتشوفوه لانه هو خلف الصوره، فاذا ال B بتكون du pôle nord vers le pôle sud، مشان هيك rentrant، مشان هيك rentrant. طبعا هيدي هي ال figure. طبعا هون عم يقول انه le fil MN، يعني la tige MN est lâchée sans vitesse à la date T0 égale à 0, se trouve à la date T à une distance X de CD. فإذا le fil MN lâché à T égale à 0, lâché يعني sans vitesse initiale, à T égale à 0, se trouve à la date T, à la date T à une distance X de CD. يعني ال fil MN انطلق من السي دي à T égale à 0، يعني هون à T égale à 0 كان le fil MN confondu avec CD، يعني كانت ال D هي N0 ولا C هي M0، confondu مع ال D، confondu مع ال MN كانت هون نزلت 0 هو X0 égale à 0، يعني هيدي ال origine des abscisses. Se déplaçant avec une vitesse de valeur algébrique V positive. ال vitesse بتكون vers le bas. Voir la figure. Déterminer à la date T, à T quelconque, يعني T quelconque هون, l'expression du flux magnétique B à travers le circuit CMND اللي هو fermé en fonction de B, L et X en respectant le sens positif indiqué sur la figure. Le sens positif هو هيك، هو عكس عقارب الساعة. إذا طبقنا ال règle de la main droite فحتطلع، إذا عملنا rotation، يعني تخيلنا إنه نحن عم نفتح قنينة dans le sens indiqué positif sur la figure، حتطلع ال N ال vecteur normal هو لعندي، يعني point، يعني خارج الشاشة هيك d'après la règle de la main droite. فال angle بين ال B وال N حيكون 180، لانه ال B هي rentrant vers l'intérieur يلا جوا، وال N هي sortant vers l'extérieur. يعني les deux vecteurs B et N sont colinéaires de différents sens، مشان هيك ال angle entre B et N هي 180 degrés. كيف بدنا نطلع le flux magnétique، l'expression du flux؟ ال flux هو N fois B fois S fois cosinus de l'angle entre B et N. هلا ال nombre de spires هو 1 لانه هون ما عندنا غير spire وحده. ال B هو ال module de B او ال intensité de B. ال S ال surface لل rectangle CDNM يلي هو longueur fois largeur اللي هو CD fois DN. ال CD هي ال longueur de la tige، ال petit l هي CD، ال petit l هي CD، وال largeur DN اللي هي X، DN هي X، DN هي ال X à l'instant t، وال cosinus de 180 degrés هي moins 1، فحيكون moins B fois S، فبده يطلع moins B fois L fois X. طبعا نحن هيدا ال question 1. طبعا هون بدي ارجع اذكر على ال figure انه ال sens positif هو هون هيك، ال sens positif منه بنرسم ال vecteur normal اللي هو حيطلع معنا d'après la règle de la main droite هو point، هيدا ال vecteur normal. طبعا ال B هي parallèle à N, de différent sens، لانه هيدا طالع لبرا هيدا فايت لجوا، فبيكون ال angle بين D وال N 180 degrés. بالنسبة لل surface، ال surface لل circuit fermé هي CD، CD fois dN، dN هي x وال CD اللي هي MN هي L. فشو بيطلع عنا ال flux magnétique؟ Le flux magnétique de B à travers la surface fermée طبعا c'est la première question. Le flux magnétique de B à travers la surface fermée C D N M est donné par. هرجع اكتبها. Le flux magnétique de B à travers la surface fermée C D N M est donné par. طبعا هون le flux magnétique اللي هو ال symbole له phi de B vecteur à travers la surface fermée est donné par phi égale N fois B fois S fois cosinus de l'angle entre le vecteur B et le vecteur normal à la surface S. طبعا انا هون بدي اذكر انه ال N هو nombre de spires، هون ما في عندنا غير spire وحده، يعني هي 1 fois B fois S fois cosinus de 180. ليه؟ لانه ال angle entre B et N هو 180 degrés. Pourquoi؟ لانه ال B هي rentrant لجوا، هي horizontale vers l'intérieur، وال N هي horizontale vers l'extérieur، فال angle بيناتهم حيكون 180 degrés. يعني ال B اذا بدنا نرسمها هي هيك مثلا لجوا، وال N هي لورا لبرا، فهول ال angle بيناتهم هو 180 degrés، parallèles de différent sens. مشان هيك بيطلع عندنا ال angle 180 degrés، مشان هيك ال cosinus حيطلع moins. ال flux حيطلع، ال flux حيطلع moins B، B هي ال intensité du champ magnétique اللي هي constante، وال S هي ال surface لل circuit fermé اللي هو C D N M وشكله هو rectangle، يعني moins B fois la longueur CD multiplié par la largeur dN لانه شكله rectangle. À quoi est égal CD؟ CD هي ذاتها MN اللي هي L، فبيطلع معنا moins B fois L fois x، ال x هي dN largeur. طبعا هون ال variable هي x fonction de t. ليه؟ لأنه lorsque la tige descend, x augmente avec le temps. فإذا d'où le flux égal, d'où le flux magnétique de B à travers la surface fermée est égal à moins B fois petit l اللي هن constante fois x اللي هي variable. ال x هي ال abscisse لل centre de masse de la tige MN. هيدا ال MN عنده centre de masse هو ال milieu اللي هو G. ال abscisse لل G لانه ال origine هو milieu de CD، فال abscisse هو x. طبعا هيدا هو ال expression du flux magnétique. اكيد هون مبين انه ال flux magnétique هو variable، يعني ال flux dépend de t، هو dépend de x بس ال x dépend de t، اكيد هو variable. C'est la première question. Deuxième question, déterminer l'expression de la force électromotrice induite E égale aux bornes du fil conducteur en fonction de B, L et V. طبعا partie 2 A, I. Puis l'intensité du courant électrique. بالنسبة لل force électromotrice induite بال partie 2، اكيد بده يكون في عندنا force électromotrice induite. ليه؟ لانه عندنا ال flux variable، partie 2 a i. Puisque le flux varie، فاذا d'après la loi de Faraday il y a apparition d'une force électromotrice. D'après la loi de Faraday، il y a apparition d'une force électromotrice induite E égale moins dφ sur dt. Sur dt. طبعا بدنا نعمل dérivée لل flux، يعني moins d sur dt، d sur dt يعني dérivée de moins B fois L fois X. يعني كأني عم أقول moins parenthèse moins B fois L fois X prime. طبعا بدي اعمل لهم dérivée. طبعا ال dérivée لل X هون، ال B وال L هن constantes، فبيطلع عندنا plus B fois L اللي بينزلوا fois X prime، or X prime هي V. يعني بيطلع عندنا انه ال E est égal à plus B fois L fois V. طبعا ال dérivée لل X هي V لانه le mouvement est rectiligne. اكيد هون بعتقد ال vitesse قايل هو بال données انه، ما قايل انه ال vitesse هي constante او مش موضح اذا كانت constante يعني، بس قايل انه الاشياء la vitesse اصلا ما constante. Sans vitesse، il se déplace à يعني il descend avec une vitesse positive. فال V هي exprime un mouvement rectiligne ومنا constante لانه بال chute libre ال vitesse augmente اكيد. L'intensité du courant induit d'après la loi de Pouillet 2A 2I، loi de Pouillet، I égale E sur somme de R. Sur somme des résistances. يعني est égal à E sur، لنشوف كم résistance فيه بقلب ال circuit. يبدو انه في بس résistance R لانه une tige fil conducteur peut glisser le long des rails، l'ensemble est placé dans un champ magnétique، ما في عندنا غير résistance وحده، grand R، grand R. فاذا E sur grand R، ال E هي BLV implique que I égale B L fois V sur grand R. طبعا هيدي هي ال intensité du courant induit. ليش في عندنا courant induit هون؟ هون اصلا ما في courant réel، لا ما في générateur حقيقي، في عندنا بس courant induit لانه اصلا la surface، il y a variation du flux magnétique. اصلا مبين ال flux، puisque le circuit est fermé، il y a apparition de I. Partie B، indiquer en le justifiant le sens du courant، le sens du courant induit. هلا بالنسبة لل sens du courant induit بطريقتين. في عندنا الطريقة الاولى اللي هون نحن طلعنا d'après la loi de Pouillet، نحن طلعنا ال expression de I طلعت معنا positive لانه ال E هي positive، ال B positive، ال L positive، وال V positive، وال R positive، فاكيد ال I هي positive positive. يعني اللي هي طريقه ال loi de Lenz de B. فينا نطلعه كمان d'après la loi de Lenz. فينا نحن نطلع ال sens du courant induit d'après la loi de Lenz. Sens du courant induit après la loi de Lenz. كيف نطلع sens du courant d'après la loi de Lenz؟ طبعا نحن بنقول la présence، هون عندنا variation de S، بما انه عندنا variation de S، اول شيء بدنا نقول انه la présence de I et B. à travers MN، la tige MN، la tige MN fait implique l'apparition، implique l'apparition أو fait apparaître d'une force électromagnétique، électromagnétique induite ou force de Laplace، induite force de Laplace induite qui qui, d'après la loi de Lenz, force de Laplace induite فينا نسميها FI. فإذا sens du courant induit d'après la loi de Lenz, la présence de I vecteur et B vecteur à travers la tige implique l'apparition d'une force électromagnétique induite ou force de Laplace induite FI. D'après la loi de Lenz, le sens du courant induit, d'après فإذا d'après la loi de Lenz, le sens du courant induit doit s'opposer à la cause qui lui a donné naissance. شو هي ال cause هون؟ Augmentation de S de la surface. Donc FI, donc FI, force اللي طلعت doit diminuer S. Diminuer S. Donc FI doit être vertical vers le haut. Vers le haut. ليه؟ لأنه هي عم تنزل لتحت، عم تكبر ال surface، هي بدها تصغرها. طبعا d'après la règle des trois doigts de la main droite, d'après la règle la règle des trois doigts de la main droite, I circule dans le sens positif, dans le sens positif. طبعا نحن إذا بنطلع على الصورة هيدي هي الصورة، إذا بنجي بنطلع نحن على هيدي ال figure بناخدها طبعا هون la tige se déplace vers le bas، يعني ال V، ال V هي لتحت، ال V هيك، فال surface عم تكبر. فبما انه ال surface عم تكبر، ال FI، ال FI ال force électromagnétique يعني شو بدها تعمل؟ بدها تصغر ال surface، فال FI بدها تكون verticale vers le haut. فينا ناخذها باللون الاحمر مشان تبين اكثر. ال FI، ال force FI بدها تكون verticale vers le haut. هيك. هيدي ال force Fi. إذا جينا طبقنا règle des trois doigts de la main droite، عندنا ال Fi هي verticale vers le bas اللي هي ثالث اصبع بالايد، وعندنا ال B هي لجوا، فال I بتطلع de M vers N à travers la tige، يعني ال I بتطلع هيك de M vers N à travers la tige و de N vers M او de D vers C à travers le conducteur ohmique، فهي بتكون بال sens positif. هيدا ال sens لل courant induit اللي هو plus grand que zéro. طبعا نحن بنشتغل على ال tige MN، ال MN اصبعنا الاول le pouce هو vers la droite، ال B لجوا، الاصبع الثاني لجوا، فبتطلع ال F verticale vers le haut. يعني هون ال Fi عم تلعب دور force de freinage بالنسبة لل vitesse، عم تخفف سرعات لانه هو ال sens du mouvement هو لتحت، فال Fi هي عكسها طبعا ك sens du mouvement عم بحكي. هيدا بالنسبة ل sens du courant induit. فاذا شو بنقول؟ D'après la loi de Lenz, le sens du courant induit doit s'opposer à la cause qui lui a donné naissance, augmentation de S. Donc Fi doit diminuer, هيدي ال Fi doit diminuer S. Donc Fi doit être vertical vers le haut, vertical. D'après la règle des trois doigts de la main droite, il circule dans le sens positif. يعني ال I بتكون positive. Elle circule de M vers N à travers la tige ou bien de N vers M à travers le conducteur ohmique. بتكون ال I positive. واذا ما بدنا نبرهنها d'après la loi de Lenz، بناخذ هيدي ال relation، مبينة عنا انه ال BLV هي positive، فبتكون ال I positive وال résistance هي positive، فاكيد ال I بدها تكون positive اذا بدنا ناخذ ال formule تبع loi de Pouillet، loi de Pouillet. طبعا هون loi de Pouillet هو P O U. يعني هون مبين علينا انه ال I هي plus grand que zéro. طبعا بس نحن مطلوب منا نطلعها par justification، يعني بعتقد المطلوب هون loi de Pouillet اضبط، وبس انا فيني اتاكد انه انا شغلي بالسؤال الاول صح من خلال المقارنة. Partie 3, montrer que la puissance électrique dissipée par le conducteur ohmique à la T est donnée par P électrique. La puissance électrique dissipée par le conducteur ohmique, P électrique هي la puissance dissipée par le conducteur ohmique هي P égale RI carré. أكيد la puissance dissipée par le conducteur ohmique اللي هي ال conducteur ohmique بياخذ ال énergie électrique بيحولها ل chaleur، فهال puissance هيدي هي égale à RI carré، puissance dissipée par le conducteur ohmique. Partie 3. Partie 3, puissance électrique dissipée par le conducteur ohmique, par le conducteur ohmique de résistance R La puissance électrique dissipée par le conducteur ohmique, résistance grand R, est donnée par P électrique est égal à R grand R multiplié par I exposant 2. طبعا هيدي ال puissance électrique هي اللي بدها تتحول ل chaleur بقلب ال résistance. طبعا نحن مطلعين ال I، معناتها ال P électrique هي grand R multiplié par BLV sur R. نحن طلعنا لأنه intensité du courant induit au carré. طبعا هيدي بنرفعها au carré بتطلع B2 L2 V2 sur R2 et on simplifie par R. فبتطلع ال puissance électrique P électrique égale à B2 L2 fois V2 sur R. طبعا هيدي ال puissance électrique اللي بياخذها ال conducteur ohmique وبيحولها ل chaleur، بيسموها puissance dissipée par effet Joule، par effet Joule. طبعا B2 L2 V2 sur R. Le fil MN est soumis à deux forces. Son poids mg et la force de la place F de module F égale I LB. طبعا هلا صار ال tige MN، هيدي ال tige اللي هون، il est soumis à deux forces، ال force électromagnétique اللي هو سماها F او FI، وال poids اللي هو vertical vers le bas، يعني اضافه لهال force هيدي. OK، اضافه لهال force هاي اللي هي ال force électromagnétique يلي هي F لفوق، عندنا كمان البوا اللي هو vertical vers le bas. طبعا هون صار في عندنا deux forces، ال force F FI يلي هي vertical vers le haut، ال F او ال FI هي ذاتها، وفي عندنا البوا يلي هو m fois g vertical vers le bas. Le fil MN est soumis à deux forces. Son poids M fois G et la force FI أو F de module، module لل F هو ILB. طبعا نحن هيدا الشيء دارسينه بال cours، انه ال FI اللي هون FI force électromagnétique induite هي عندها intensité I fois L fois B fois sinus de l'angle entre I et B. ال angle بين ال I وال B، ال I هو هيك قلنا dans le sens positif، وال B هي horizontale vers l'intérieur، فبيكون ال angle بيناتهم هو 90 degrés، فمشان هيك ال sinus بيطلع 1. هيدا ال I اللي هي positive. طبعا نحن بنطلع على ال I اللي مارقه بال tige MN، اللي مارقه بال tige MN هي horizontale، هي هيك ال I، هيك ال I، وال B هي لجوا، يعني هي X، فبيكونوا perpendiculaires على بعضهم، مشان هيك ال angle بيناتهم ال I وال B هو 90 degrés. ال FI هي I fois L fois B. طبعا شو بدهم بال partie 3 4a؟ En appliquant la deuxième loi de Newton, montrer que l'équation différentielle en V, en appliquant la deuxième loi de Newton acquise sur la tige MN, montrer que l'équation différentielle en V est donnée par dV sur dt plus B2L2V égale à G. بدنا نطبق deuxième loi de Newton بال partie 4a. Partie 4a فإذا partie 4a. 4a كيف بدنا نطبق deuxième loi de Newton؟ طبعا ال deuxième loi de Newton شو بيقول؟ فينا نطبق اي deuxième loi de Newton؟ Deuxième loi يلي هو somme de force extérieure est égale à m fois a اذا بدنا، لانه احنا معنا الفورسات. وفينا نطبق ال forme générale de la deuxième loi de Newton اللي هو somme des forces extérieures est égale à dp sur dt. Somme des forces extérieures est égale à dp sur dp اللي هو ال dérivée la quantité de mouvement sur dt اللي هو ال forme générale de la deuxième loi de Newton. Somme des forces extérieures شو هن؟ هن ال mg le poids plus F ال force électromagnétique أو FI، F vecteur أو FI est égal à la dérivée du vecteur quantité de mouvement à t quelconque اللي هو M fois V. M fois V vecteur à t quelconque، لأني عم بعمل dérivée. هلا بما انه ال mg هي vertical vers le bas vertical وال F هي vertical، فاذا les vecteurs sont colinéaires. On peut écrire algébriquement les vecteurs sont colinéaires, les vecteurs sont colinéaires les vecteurs، اي vecteur؟ ال G، ال MG وال F وال V كلهم vertical، puisque les vecteurs sont colinéaires. Colinéaires يعني معناتها du même direction. Alors, colinéaire, alors on peut écrire algébriquement la relation اللي فوق، la relation algébriquement. طبعا ليش هن colinéaires؟ برجع بعيد، كلهم هن vertical. On peut écrire la relation précédente يعني algébriquement. كيف بنكتبها algébriquement؟ ننزلها مثل ما هي، ال MG من دون vecteur، M fois G plus F ال force électromagnétique induite او FI est égal à d sur dt de m fois v، de m fois v. بنشيل ال vecteur عن ال v، بنخليها en valeur algébrique. طبعا ال m هي constante، ففينا نطلع ال m لبرا، فشو بتصير؟ MG plus F est égal à M fois dV sur dt. dV sur dt اللي هي V prime. طبعا ال F بنحطها IBL، IBL اكيد، وال I فينا نبدلها ب BLV، يعني ال F بنحط محلها IBL، يعني حيصير عندنا MG plus IBL égale à m dv sur dt، m dv sur dt. طبعا ال IBL، ال I بدنا نبدلها ب BLV. Okay، هلا اذا ما بدنا نكتب، هلا نحن هون عارفين نحن ال sens لل vecteur، اذا بدنا ما بدنا نكتبهم algébriquement فينا نعمل projection، يعني نقول plus MG، لانه ما ننسى انه نحن بدنا نظهرها بهالشكل، dV sur dt plus B 2 L 2 على MV égale G، يعني ال G بدها تكون لتحت لوحدها. Okay، اذا كتبتها algébriquement ما بعتقد بنقدر ننقلها لل membre الثاني، يعني منشان هيك ما في داعي اذا بدي اكتبها algébriquement، فيني اعمل projection دغري، يعني هون ما ضروري نكتبها algébriquement، فيني دغري اعمل لها projection، يعني بدل ما اقول له algébriquement بقول له projetons، projetons، projetons sur un axe vertical vers le bas، vertical vers le bas. إذا عملنا projection بصير بيطلع عندي la projection de MG هي plus MG، يعني هون بدي يصير احط plus MG، plus MG، وال F بتصير moins F هون، هيك اضبط، est égal à m dv sur dt. اصلا ال V هي positive، يعني مشان هيك ال projection تبعتها هي plus هون، plus، فحيطلع عندي MG moins F، مشان يظهر عندي ال moins هون كرمال لما بدي اقلب لبعد ال égal تصير plus، moins IBL، moins IBL égale m dV sur dt. هلا ال I بحط محلها BLV، يعني بتصير BLV sur R، يعني MG moins BLV sur R اللي هي محل ال I fois BL égale à m dV sur dt، m dV sur dt. اكيد ال sur هي بس تحت ال dt، تحت ال dV. هلا ليش انا عملت هلا رجعت projection؟ لانه بدي انقل هيدي لبعد ال égal مشان تصير plus، لانه اذا كتبتها algébriquement ما حتزبط معي، بتصير moins، فالافضل اني اعمل projection بدل ال algébriquement. بس ما بيمنع انكم اذا اضطريتوا ما انكم تنقلوا يطلع معكم signe plus بعد ال égal انكم تكتبوها algébriquement. هلا صار عندي MG، اذا نقلتها هيدي لبعد ال égal بتصير B 2 L 2 على R fois V. اذا نقلتها لبعد ال égal، يعني mg égal mg égale m dv sur dt plus B2 L2 B2 L2 sur R fois V. طبعا هيدا قبل ما انقلها كانت هيك B2 B BL fois BL بتصير B2 L2 fois V sur R. اكيد هيدي بتصير plus لاني نقلتها لبعد ال égal. طبعا انا حصلت هلا على équation فيها اثنين variables، V en fonction de t et sa dérivée. بس هو شو بده اياها؟ بده اياها باي شكل؟ dV sur dt، يعني ما بده اياها مضروبة ب m plus B2 L2 sur mR égale g، يعني معناتها انا بدي اقسم على m، je dois diviser par m. Division، بقسم على m. شو بصير عندي اذا قسمت على m؟ بصير بتروح هيدي ال m، بتصير dV sur dt sur dt plus B2 L2 sur MR fois V est égal à G، لانه قسمت كل ال équation على m، يعني هون بدي اقسم على m وهون على m وهون على m. هيدي هي ال équation différentielle اللي طلعت معي. طبعا هيدي ال équation différentielle de premier ordre en V, équation différentielle, équation différentielle de premier ordre en V sans second membre. عفوا avec second membre. Avec second membre. Avec second membre. Premier ordre en V. Différentielle. ليش différentielle؟ لأنه فيها اثنين variables، ال V وال dérivée تبعيتها. De premier ordre. Premier ordre en V avec second membre. طبعا هيدي عندها solution، هلا حنشوف ال solution لها. Partie B, la solution de cette équation différentielle هي V égale A facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau. طبعا نحن هيدي ال solution مرق معنا بال auto-induction يلي هو di على dt plus R sur L fois i égale à E sur L. كان يطلع معنا ال solution i égale à I 0 facteur de 1 moins e moins t sur tau. هون نفس الشيء بس ال variable هي V. La solution هي V égale A facteur de 1 moins exponentielle moins t على tau. Montrer que A égale هالقد و tau égale هالقد. فاذا عندي ال solution مثل ما كنا نشتغل بال électricité، ال solution بال 4 B هو V à l'instant t est égal à A facteur, A هي constante de 1 moins exponentielle moins t sur tau. طبعا المطلوب مني شغلتين، طلع ال A، ال expression de A وال tau. ال tau اللي هي constante de temps. طبعا كيف بدي طلعهم؟ بعمل dérivée لل V مثل العادة، بقول dV sur dt par rapport à t est égal، ال A هي constante وفي ضرب هون بتنزل لأنها constante fois، بفتح ال crochet، ال dérivée لل 1 هي 0، dérivée لل moins exponentielle moins بتنزل، وال moins t sur tau ال dérivée لها moins 1 sur tau اللي فوق ال dérivée لها moins 1 sur tau multiplié par exponentielle moins t sur tau. فصارت ال dV sur dt هي A sur tau، A sur tau exponentielle moins t sur tau. طبعا هيدي هي dV sur dt. هلا بقول له V est dV sur dt، vérifier l'équation différentielle اللي هي قدامي هون. V est dV sur dt، vérifier l'équation différentielle. V et dV sur dt et dV sur dt sur dt vérifie l'équation différentielle. L'équation différentielle اللي هي هيدي. هيدي هي. معناتها je dois remplacer V et dV sur dt par leur expression dans cette équation différentielle. طبعا هون L2 L au carré يعني. طبعا شو بحط محل dV sur dt؟ بحط A sur tau exponentielle moins t sur tau plus B2 L2 sur MR multiplié par V, le V à l'instant T, هي A facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau est égal à G. هلا شو بعمل؟ بدي اعمل développement، يعني هي بدي اضربها ب 1 وبدي اضربها بال exponentielle، فحيطلع عندي هون هون لما حاضربها بال1 هون حيطلع fois 1، يعني حتضلها هي ذاتها، وهون moins، طبعا moins، طبعا هون حيضل A moins B2 L2 fois A sur MR multiplié par exponentielle moins T على tau. يعني أول شغلة هيدي fois 1 حتضلها هي ذاتها، والثانية وهي ذاتها بدي أضربها بال exponentielle حيطلع فيها exponentielle. طبعا ال partie négative حنقلها لبعد ال égal، يعني هيدي ال partie négative حنقلها لبعد ال égal، هي ال partie négative حتصير بعد ال égal، يعني حتصير هون طبعا من دون ال moins اكيد، بدها تصير هون égal G plus. و plus طبعا ال G فينا نقربها شوي هيك. فصار عندنا هون partie فيها exponentielle égale partie فيها exponentielle، و partie ما فيها exponentielle égale partie ما فيها exponentielle. Égale partie ما فيها exponentielle. هيدي. يعني ال A X A sur tau exponentielle moins T sur tau égale B2 L2 A sur MR exponentielle moins T sur tau. فإذا هيدي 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 ما في، هيدي فيها exponentielle، حتكون égale اللي فيها exponentielle يلي هي هيدي او هي. هيك طبعا هي فيها identifié، فيها égale. طبعا هيدي حتوصلني لشو؟ اذا روحنا الاول exponentielle حيطلع معي 1 sur tau égale B2 L2 B2 L2 sur MR. يعني tau égale، tau égale MR MR sur B2 L2 B2 L2. طبعا هو هذا اللي بده اياه ك expression لل tau. ثاني شغله par identification كمان حيطلع عنا انه ال G، ال G égale B2 L2 A sur MR اللي عليها شخطين. ال G égale B2 L2 A sur MR. كمان ال G، ال G égale B2 L2 A sur MR sur MR. فحتطلع ال A MRG sur B2 L2. ال A اذا عملنا moyenne par moyenne، extrême par extrême، بيطلع معنا MRG MRG sur B2 L2. طبعا نحن فينا نتاكد من ال données مزبوط، MGR sur B2 L2 وال tau MR sur B2 L2. هيدي هي ال expression de A اللي هن constantes. طبعا هيدي constante وهيدي constante، هي بسموها constante de temps. Montrer que V va atteindre une valeur limite, V limite. Partie C. ال V هون V va atteindre une valeur limite. أكيد lorsque t tend vers plus l'infini, l'exponentielle de moins l'infini هو 0، فبتكون V est égal à une valeur limite اللي هي ال A اللي هي MGR sur B2 L2. Lorsque t atteint, lorsque t tend vers plus l'infini, هو السؤال كان بال partie 4، c'est montrer que V va atteindre une valeur limite, V limite. V هي شكلها A facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. شو بنقول بال partie 4 C؟ اكيد مثل ما كنا نشتغل بال électricité، lorsque t tend vers plus l'infini, V tend vers A facteur de E moins l'infini. ال E moins l'infini هي 0، يعني معناتها انه ال V tend vers A. ال A هي ال constante اللي طلعناها قبل اللي هي MR G sur B2 L2. هيدي بسموها ال valeur limite de V اللي هي asymptote horizontale، يعني V égale A asymptote horizontale. V égale A اللي هي ال V limite اللي هي asymptote horizontale. Horizontale. ال partie هيدي partie 4 c. Partie D, أول سؤال exprimer V en fonction de V limite à t égale à tau. Lorsque t tend vers tau, بنحط محل t tau. Si t tend vers tau, partie D 4D. I. طبعا نحن بنعرف من ال électricité انه lorsque t tend vers tau, ال V tend vers 0,63 V maximal. Si t tend vers tau, si t égale à tau, شو بتصير ال V؟ بتصير ال V égale à facteur de 1 moins exponentielle moins tau sur tau، يلي هي 1 moins E moins 1. معناتها ال V égale à facteur de 1 moins E moins 1. ال 1 moins E moins 1 على ال calculatrice بيطلعوا 0,63، يعني 0,63 A أو 0,63 V limite. V limite طبعا لأنه هيدي ال courbe هي croissante. Calculer la valeur de V limite et celle de tau, sachant que L égale 20 cm, M 10 grammes, R 0,1 ohm, ال B 0,5 تسلا، وال G 10 mètres par seconde carré. فإذا بدنا نعمل application numérique لل V limite وال tau. ال V limite هي MGR sur B2 L2. ال V limite هي A. Partie 2, عفوا، partie D 2i. En déduire le temps au bout duquel V atteint pratiquement sa valeur limite. أكيد نحن بنعرف إنه le temps au bout duquel V atteint sa valeur limite هي 5 tau. ليه؟ لأنه ال forme هيدا اخذينه، نحن بنعرفه إنه دائما si t égale à 5 tau بيطلع عنا 0,99 A. Partie 4D 2i. 4D، partie 4D 2i، قبل هذيك السؤال، partie 4D 2i، 4D 2i كمان، le temps au bout duquel، le temps au bout duquel، au bout duquel، duquel la vitesse atteint pratiquement sa valeur limite, sa valeur limite est égale أو est 5 tau. T égale 5 tau. طبعا pour T égale à 5 tau, pour T égale 5 tau, V égale A facteur de 1 moins E moins 5 tau sur tau، يعني بيطلع est égal à A facteur de 1 moins E moins 5. A facteur de ال A هي V limite اللي هي ال maximum، facteur de fois 0,99، يعني هي تقريبا 0,99 V limite. هلا بال partie calculer la valeur de V limite et celle de tau، ومعنا ال valeur numérique. Partie 5 بدنا نطلع ال V limite، عفوا partie E 4E، مش partie 5، 4E. شو معنى؟ معنى ال V limite اللي هي ال A اللي هي M fois G fois R fois G fois R sur B2 L2، B2 fois L2 égale ال petit m قد ايه معنا اياها؟ ال petit m معنا اياها 0.01 كيلوغرام، 10 جرام يعني 0.01 كيلوغرام. معنا ال L G 10 ومعنا ال R 0.1، يعني 0.01 fois 10، 0.01 كيلوغرام fois 10 newton par kilogramme G newton par kilogramme fois 0,1 ohm fois 0,1 ohm sur ال B. معنا ال B 0,5 تسلا وال L 0,2 متر، 0,5 tesla au carré au carré fois 0,2 mètres au carré. Au carré. فبتطلع ال V limite قد ايه؟ فوق عنا 0,01 divisé par 0,25 fois بيطلع 1. V limite هي 1 mètre par seconde. هيدي هي ال vitesse limite اللي هي ال a، هي ال a. فاذا عندنا هون 10 fois 0,1 بيطلع 1، يعني 0,01، وعندنا تحت 0,5 au carré 0,25 و 0,2 au carré 0,04. بيطلع معنا الجواب 1. ال tau هلا ال constante tau طلعت معنا، ال constante tau هي B 2 L 2 sur MR sur B 2 L 2، MR، M fois R sur B 2 L 2. طبعا définition هون لل constante de temps tau, c'est la durée au bout de laquelle la vitesse atteint 63% de sa valeur maximale en régime permanent. ال masse هي 0,01 كيلوغرام كيلوغرام. Résistance هي 0,1 اوم. ال B 0,5 au carré تسلا أكيد au carré، وال L 0,2 mètre au carré، 0,2 mètre au carré. فبتطلع ال tau، ال constante de temps tau 0,001 sur 0,25 fois 0,04. يعني بتطلع ال tau 0,1 seconde. 0,1 seconde ال tau. هيدي هي عفوا constante de temps tau اللي هي durée nécessaire pour que la vitesse atteigne 63% de sa valeur maximale. لأنه نحن طلع معنا pour t égale à tau بالسؤال اللي قبله ال V هي 0,63 V limite. Partie 5. En régime permanent, à partir de V égale V limite, l'énergie mécanique du système Mn dans le champ B terre diminue. يعني وقت اللي نوصل على ال régime permanent، régime permanent يعني V constante، معناتها ال dérivée لل V بتكون zéro. طبعا ال V constante égale à V limite، dV sur dt بتكون zéro. عم يقول لنا انه ال énergie mécanique diminue، طبعا de la tige Mn. L'énergie mécanique du système diminue. Expliquez cette diminution. طبعا ال énergie mécanique بدي اذكر انه ال énergie mécanique هي ال énergie cinétique plus ال énergie potentielle de pesanteur. ال énergie mécanique فاذا partie 5 A، ال énergie mécanique EM هي EC plus EPP. هون ما في عندنا غير EPP. طبعا ال EC هون المفروض en régime permanent، en régime permanent permanent، ال V هي constante، ال V بتكون constante، donc dV sur dt égale à 0. Sur dt égale à 0. طبعا بما انه ال V constante، V égale constante، معناتها ال EC هي constante. ال EC يلي هي 1 demi m v carré شو بتكون؟ اللي هي 1 demi m v carré حتكون constante. وال EPP، ال EPP اللي هي plus mgh doit diminuer، car lorsque la tige descend, H diminue. Doit diminuer car lorsque la tige Mn descend, H, la hauteur H, la hauteur H diminue. فإذا أكيد ال M وال G هن constantes. Descend, la hauteur H diminue. Donc la hauteur H diminue. يعني صارت هلا ال EM، d'où EM doit diminuer. D'où EM doit diminuer. طبعا ليش ال EM doit diminuer؟ لانه اذا جينا اخذنا هيدي ال équation، هيدي constante، هيدي constante ال EC، وال EPP عم تصغر، يعني رقم ثابت وشيء عم يصغر، فاذا اكيد ال EM va diminuer avec le temps. Partie B, sous quelle forme cette énergie est-elle dissipée؟ أكيد cette énergie mécanique اللي هي عم تنقص، cette énergie mécanique est dissipée sous forme de chaleur. 5B. Cette énergie mécanique, cette énergie mécanique est dissipée sous forme, est dissipée par effet Joule, par effet Joule, sous forme de chaleur, sous forme de chaleur, de chaleur dans le conducteur ohmique. Dans le conducteur ohmique, dans le conducteur ohmique. De résistance R. طبعا هو كل ما نزل ال tige énergie mécanique بتخسر énergie، لانه ال EPP هذا وقت اللي بنوصل لل régime permanent عم نحكي ميكانيك، وقت اللي بيوصل ال énergie mécanique بتتحول هال énergie électrique اللي عم تظهر بال circuit ل chaleur بقلب ال conducteur ohmique. Dans le conducteur de résistance R. هيدا 5B. 5C, calculer la puissance dissipée. La puissance dissipée هي R fois I carré. Partie 5C. La puissance dissipée هي R I carré. I carré. طبعا نحن هون ال I بدنا نحط محلها BLV، يعني هي بدها تصير مثل ما طلعت قبل B2 L2 sur R V، بس هالمرة اي V؟ V limite au carré، لانه نحن عم نشتغل en régime permanent. ال B 2 هي 0, قديش ال B؟ 0,5 au carré، وال L هي 0,2 au carré. L 2 0,5 au carré fois 0,2 au carré، 2 au carré، هون au carré، fois ال V limite هي 1 au carré sur R اللي هي 0,1. يعني بتطلع ال puissance dissipée par effet Joule، P dissipée، اللي هي بدها تتحول ل énergie thermique، P thermique اذا بدنا، égale 0,25 fois 0,04 fois 1 أكيد divisé par 0,1. بيطلع 0,1 وات. وات، unité لل puissance هي وات. فاذا ال puissance هي B 2، يعني 0,5 au carré fois 0,2 au carré fois 1 au carré sur R اللي هو 0,1، يعني 0,25 fois 0,04 divisé par 0,1، بيطلع عنا 0,1 وات. هيدي ال puissance بتتحول ل chaleur بقلب ال conducteur ohmique، بقلب ال conducteur ohmique. طبعا هون بدي اذكر بشغله، انه اذا بدنا نرسم l'allure لل V en fonction de T بدها تطلع courbe exponentielle croissante. يعني اذا بدي ارسم انا، اذا بدي ارسم l'allure لل V en fonction de T، هيدي ال V وهيدي ال T. وهي هون ال V en mètres par seconde، وهيدي ال T en seconde. طبعا ال tau طلعت معنا 0,1 seconde، 2 tau، 3 tau، 4 tau، 5 tau. ال V maximale هي 1، طلعت 3، 4، 5 مثلا، هيدي هي ال 1. هلا pour T égale à tau بتطلع ال V هي 0,63 fois 1، يعني 0,63 mètre par seconde. هيدي 0,2، اذا اعتبرناها 0,2، 4، 6 تقريبا، هون هون 0,63 fois V maximale، V limite. هيدي هي ال V limite او ال V maximale. طبعا هون في عنا asymptote، هاي ال asymptote، asymptote horizontale. هون pour T égale à tau بيطلع عنا point اللي هو 0,63 V، وعندنا T égale à 0 V 0 à 5 tau. هون 5 tau بتطلع قريبة من ال V limite هون، فال courbe بده يطلع شكلها بهالشكل هيك شكل ال courbe. تقريبا هيك. تقريبا هيك. هيدي هي ال courbe de V. طبعا en régime permanent، يعني على ال asymptote. هيدا ال régime permanent، هون عندنا ال régime permanent، هون عندنا régime transitoire مثل العادة. هيدا اسمه régime transitoire، régime transitoire. وهون عندنا régime permanent. طبعا régime permanent V بتكون constante، dV sur dt بتكون zéro. Régime transitoire, ال V augmente avec le temps, dV sur dt بتكون positif. هون ال V augmente, dV sur dt بتكون positif. بتكون plus grand que zéro. بينما هون V بتكون constante égale V limite اللي هي ال A هون أو V maximal، وال dV sur dt بتكون zéro. هذا إذا قال لي tracer l'allure de V en fonction de t. يعني هون شو سؤاله؟ هيدا question supplémentaire، هيدا tracer l'allure de V en fonction de T أو l'évolution de V en fonction du T. طبعا هيدا question supplémentaire. هيدا إذا قال tracer l'allure هيك بنشتغل. هلا في شغلة إنه لازم نعرفها كمان، إنه إذا كان بال figure اللي قبل بالرسمة هون، إنه إمتى نوصل لل régime permanent هون؟ بهي الصورة لا، هون هون لما تيجي MN، lorsque la tige MN descend vers le bas، اكيد surface augmente، فبتصير ال F ال courant induit بيزيد طبعا. ال force F عم تلعب دور freinage هون. لما انت بتوصل لل régime permanent لما بتكون dV sur dt égale à zéro، يعني بتصير ال grand F قد ال mg. Lorsque لانه dV sur dt هي égale à zéro هي ال A، lorsque l'accélération devient، يعني هون مع الوقت ال F بتكبر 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 تتصير قد ال mg. هون بهي اللحظة بيكون somme des forces extérieures égale à dP sur dt بتصير égale à zéro، لانه نحن قلنا en régime permanent ال d بتكون ال dV sur dt بتكون zéro، لانه ال V بتصير constante، فبتصير somme de F est égale à zéro، بتصير ال mg est égal à F، يعني la tige se déplace à vitesse constante. هون بهال instant هيدا ببلش يصير في عندنا régime permanent. طبعا هون حسب ال exercice ال régime permanent يعني dV sur dt بتكون zéro، فبيكون somme des forces égale à zéro، يعني le mouvement بصير rectiligne uniforme. طبعا هيك بيكون خلص ال exercice.